Chequen qué chulada, compañeros. Una pocita de agua y miren. No sé si se alcanzan a ver ahí. Eso es una tortuga. Chequen qué belleza. Híjole. Eso es una tortuga, compañeros. Ahorita venía caminando para acá. La estoy intentando sacar, pero son muy fuertes ellas. La verdad, compañeros. Hay que cuidar la naturaleza para ver estas chuladas.